Hallelujah! Good morning! Na baleging agsapa iti tunggal may sakada tayo. Hello, manang ami. Good morning. Praise the Lord. Sige, agkanta kami kat agtipat kayo Praise the Lord. Kumanta tayo iti kanta pagdadayaw kini Cause the glory of magnaken Jesus anaayat kanya ben kanak kararwak di inayda nailangit nagaragsak di marigna di ganana day gayahon ti ako Gloria as the glory of magnaken wana as the glory of magnaken wana isa kaidalan na nga ang turong ijay gloria naragsak ti magnaken wana mariknam nga adakat sa lino di payak na agdawat si mamatay nasamin di makipag na iti lawaken kwa na amin narigat isun Gloria as the glory at magnaken wana as the glory at magnaken wana yes. Isa kaidalan na nga ang turong ijay gloria naragsak ti magnaken wana kakabsat maawis kay nga umaynat ala ijay agnanayon ang gloria di mangisala kandaytan kalkali kagumana makita kay ti gloria na as the glory of magnaken wana as the glory of magnaken wana isa kaidalan na nagturong ijay gloria naragsak ti magnaken wana. Asla gloria ti magnaken kwa na. Ayan, marirayaw ti Apo aday ti ragsak iti panagipagnatayo kini Apo tayo nga Yesu Kristo. Praise God. So, agkararag tayo man. Kararag man. Let's pray. Praise Hallelujah. God. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. God to you. Amami, langitan, nagyaman kami, iti parong abiyag, nga inpay mo, iti tunggal may sa kata kami. Tapno tigas tayo, ito yung agsapa. We are here, O God, to worship your name, and to glorify your name, to listen to your word, O God, for today. Lord, we pray that you are going to bless your word, that we are going to listen, for us to be encouraged, and to continue to walk with you, Lord, and to follow you, Lord, in all our daily lives, O God. We ask and pray for your presence, Lord, that will touch each one. Amen. In the name of Jesus. Anya sa inuman ti lugar nga madalon dati nga word casting. Apo, pamunay ko mati presensya Apo nga ministro iti tungkal may sa kada kami.
In Jesus' name I pray. Amen. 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 Hallelujah. Iti kanta kat kunana nga kasla glory at magnakinkwana. Kadagiti amin nga namati. This is our duty to promote heaven. Yan. Ureno adita kon inila diyan. Gapusin pamatit ako yan. May paila kumaandat ako ay naragsak di makipagnan Apo Jesus. Nga wada di langit gamin iso nga siduy di gapuno apay nga ipapati tayo ti makipagna nga ada iti ragsak. Praise God. So good morning manan naimbag nga agsapa kuna da dyan nagsaudi na minsan para kanino ka bumabangon. Gapo ba iti kapi or gaputa bumangon tayo tagtrabaho tayo manan, but I know nga bumangon tayo gaputa ada rason no apay nga agbibiyag tayo. Amo tayo ti purpose iti biyag tayo. So gapo na nga napnuan ti puso tayo iti panagyaman iti daytoy nga agsapa. Agyaman kami launay iti prayers, nakasangpot kami di rabii. Ti Apo iti maidaydayaw at least adadag iti pastors nga naka-fellowship tayo iti napanan tayo for that mentoring. Yeah, so keeping on nga ag-adal kan improveon iti panagserbi panagtrabaho iti kaubasan ti Apo. Deti pagsayata na so halo kadag iti pastors ijay bugyas ayan. So yaman kami ti pribilehyo nga maki fellowship kan makiinadal kada kayo. So dajay iti inaramid tayo ije bugyas idi kalman naki-fellowship kadag iti pastors, in-share tayo day aramidon tayo dito'y church kat at least mo't nga nadag iti enam nga pastors with dagiti daduma nga leaders iti church nga naki-join. So discipleship gamin iti aramidon mi dito'y church kat mayat launay nga ma-share tayo mo taadit ako bukudan di gawis. So that's the reason why nga napantayo ijay. So madaydayaw ti Apo, I know nga na-enjoy tayo iti testimony idi kalman dagiti nagdengeg dagiti hanpay nga nakadengeg ala i-replayo dazay wordcasting idi kalman denggen yu the testimony the Brother James nga gasawa nga ada nga talaga ada iti agkakabalay ada iti makuna nga agasawa nga awan tinapintas nga relationship da ije uneg iti pagtaengan tinang babalod lang kadakwada dagiti anak dadat. But praise God gapu iti tarigagay da to encounter God more ada nga in may kadakwada iti breakthrough. So de iti pagsayaatan na if we help one another agti tinulong tayo may papan iti trabaho ti Apo tapno mapasayaat tayo amin iti panagserbi tayo kini Apo. So nga i-avail tayo iti bagbagi tayo. Yan, maridayaw ti Dios. So iti dito nga gundaway bumasak iti sumagmamono nga verses dito Acts chapter 20 verse 18 inga na iti sumarsaruno nga basaek. I was so encouraged gamin dito biyag ni Apostle Paul nga may nga missionary kat saan lang para kadagiti pastors dito nga mensahe nga para kada tayo amin nga namati kini Apo Dios. So kahit ko nga basaan dito Ilocano King James Version. Di ka nga magnapapatahan mo nga masagid dito. Okay. Verse 18 kunana dito ket idi imay na kinkwana kinunana kadakwada dakay mutlaeng amuyo nanipod idi imunangal daw na isaserok ko dito'y isya kuna ni Apostle Paul no kasanuti pa nakipagyan ko kada kayo iti amin nga aldaw. Verse 19 anagserbi iti Apo iti iso amin a kinapakumbaba tinakem ken iti lulwa ket iti panakasusuot ana aramid kanyak gapok kadagiti panangisiksikat dagiti Hudyo. Verse 20 taawan ti anyaman a makapalaing abinaybayak nga impakaammo kada kayo kot insurok kada kayo iti sangwanan dagiti tao ken dagiti balbalay. Verse 21
pinaneknekak kada kayo Hudyo ken kadagiti met Grego ti panagbabawi iti Dios ket iti pamati ken apo tayo a Hesukristo. Ay naglabo mot dito yan verse 22. Ket ita adtoy piliten nak ti Espiritu mapanak ijay Jerusalem adjak amo ti maaramid to kanyak ijay. Isu na laeng at ti Espiritu Santo pinaneknekanak iti tunggal ili akon kunana nga urayen dak dagiti panakabalbalod ken tutuok. Ngemjak met ilalaen Apolos ti biag ko akas napateg kanyak met laeng nulaket no maturpus ko ti dalan ko ket ti annungen nga inawat ko ken Apo Jesus tapno paneknekak ti ebanghelyo ti parabor ti Dios. Ket ita adtoy amok akada kayo amin anang ikaskasabaak iti ti pagarian ti Dios di kay tu makitan ti rupak. Gapuna ipaneknek ko kada kayo itoy nga aldaw nga awan pa katulawak maipuon iti dara dagiti amin at tattaw. Ta saan ko abinaybayan ti panangipakaammo kada kayo ti amin abagbaga ti Dios. Kitaan nyo ti bagyo ket ti amin nga ipasturan anang ikabilan ti Espiritu Santo kada kayo akas managaywan tapno ipaarabyo ti iglesia ti Dios. Isu aginatang na iti dara na. Okay, God bless His words. Di apo iti mang bendisyon ti dito nga sauna. Di palawag ni Apostol Paul kadagiti lalakay sa di Efeso. So ni Apostol Paul ket may sa isu nga missionary wenno inayaban iti apo nga agtrabaho iti kaubasan na. Ket ito'y verse sakbay na nga panawan dagiti tattao nga kinasabaan na inpakaamo na kadakwada inbaga na kadakwada iti panangipapati iti panagserbi. In-encourage ni Apostol Paul inistorya na iti kasasaad na nga kas makita yumot kunana inpapatik mot uray no isu iti gapu nga pakaibalbaludak iti panaykas kasabak iti sao ti Apo. Jak binaybayan da kayo na inbaga na amin nya. Inbaga na amin iti karirikna na kadagiti lalakay iti lugar iti Efeso. Yan. So iti dito man nga agsapakat ko kahit ko i-share dito determinasyon. Determinasyon iti panagserbi. No ada iti determination iti panagserbi tayo ay kakabsat ngay ket uray no anya dagiti makasali iti panakipagnatayo agtuloy nga agserbi kini Apo gaputa determinado ka kayat mo nga magampanan kayat mo nga magamatan dajay kayat mo nga mapasamak iti biyag mo awan iti makalapod kin ka kadagiti amin nga ramidem. So makita tayo dito nya iti determination kayat nga sawan determination nakafix iti panunot mo, firm intention to achieve a desired end kunana. So to achieve a desired end han nga changeable mind. So ni Apostle Paul inlawlawag na kadagitoy da nga tattao nga da iti masangwanan na nga ijay panang experience na iti kinaindaklan iti Apo iti biyag na. Although ada dagiti tattao nga saan nga mapmapnek iti transformation iti biyag ni Apostol Paul ngem inpakita na dayta baben iti aramid na. Isu nga inbaga na jay nang itulak kinkwana nga ipapati na iti panagserbi na panagtrabaho na kas naayaban nga mga kasaba iti sao iti Apo kadagiti na dumaduma nga lugar iti Asia nya inpapati na gaputa mismo nga isu naket napadasa na dayjay kinasiyasinno ni Apo Dios iti biyag na. Isu nga makita tayo dito determination nga ni Apostol Paul kayat na nga ilupas da jay ni Rogyana. Tanuhan mo nga ilupas ti ni Rogyam kunada nga pangit iti tao nga inrugim tapos ket hamo nga ituloy inrugim hamo nga ituloy kas pangarigan iti panagserbim tatanga taon napigsaka tatanga taon napapati ka intuno next year nagsabali manon nga ayo gapu kadagiti sitwasyon nga aglasat iti panagbiag ngem ni Apostol Paul kayat na nga ipakaawat
uray pa'y kada tayo nga mangbasbasa iti daytoy nga scripture, kayat na nga ipakaawat nga iti tao kuma nga nangirugi iti panagserbi na kini Apo, adati determinasyon na, ya. Adati determinasyon na nga makipagna. So determine in our walk with the Lord, determinado ka iti panakipagnam kini Apo, haan ka nga pabaliw-baliw, haan nga seasonal iti panang surot mo kini Apo. Sino dagiti tattao nga amo tayo nga determinado iti panang surot da iti Apo. Ni Enoch, nya. Enoch walk with God, nakipagna ni Enoch kini Apo, nya. Inpapati na determinado isuna nga kayat na nga suruton, kayat na nga pagbiyagan iti sao ti Apo. Isu nga naiayon ni Apo Dios izay biyag na. Nya malagip ko tuloy dyan na i-share ni Sister Jera nga kunanakot maipanakkel na tayo nga ta ti Apo ken ni Satanas. Dajeti nang karitmut kanya kaya ididengdenggek dajay. Maipanakkel na tayo nga ta ni Apo iti sangwanan mot ni Satanas nga kas ken ni Job nya. So determined in our walk with the Lord. Kailangan nga determinado tayo iti panagkipagnatayo kini Apo. Saan nga seasonal nga no tata mayat ti awram into nubikat ta sabaliti na encounter mo ala nagbaliw manan. Ngam we must have determination in our walk with the Lord. Napapati kas kunan ni Apostle Paul. In baga na nakita yumot kunana. Nakita yumot iti panagserbe kini Apo. Nakita yumot saan kumot nga binaybay anda kayo. Nya isu nga in baga na pakita na iti kinadeterminado na nga makipagna kini Apo. So is it possible for us nga kunata yumot nga je panakipagnak ni Apo kot determinado akmot. Is it possible? Yeah. Ngam ko nakat possible. No, na-experience tayo da je transformation iti biyag tayo. Why not? Nya. Apay pailaang agpatay-patay tayo iti panakipagnatay kini Apo. Aramidon tayo kot di da je kabaulan tayo. Da je nga iti kwa, da je nga iti I realized kunakat Lord anyaman ti kabaulan mi nya kabang nga kaya mi aramidon mi suga po na nga tuloy iti ministry habang nga kaya ket apay nga ada iti kastoy nga apay nga masapol nga determinado tayo di panagkipagnatay kini Apo gaputa sayang dagiti nagrugyan tayo sayang dagiti inrugim no hamo nga ituloy. So we must have to determine our walk with the Lord. Kitaan tayo ti panakipagpagna tayo. Tama ba ang ginagawa natin? Tama ba yung gusto ba iti wagas iti panagserbik? So in our walk with the Lord, iyan na tayo nga tulungan ti Apo kadagitian tayo nga kabagalan. So sinupay dagiti tattao nga amo tayo nga adaan iti determinado nga panakipagna kini Apo aside from Enoch nya ni Apostle Paul nga sarsaritaan tayo ti biyag na tata ni Philip nya ni Job kas nangeg tayo dinapalabas nga aldaw determinado da iti panakipagnada kini Apo and it is an encouragement for us also to determine our walk with the Lord. Amen. Nyaman ti mapaspasamak. Number 2, nga aramidon tayo kas namati kas ni Apostle Paul in-encourage na dagiti believers so that we must determine to become excellent in our walk with God. Determinado tayo nya determine nya we must be determined to become excellent followers of the Lord Jesus Christ. Excellent daytoy no apay nga kunan ni Apostle Paul nga work out your faith nya haan nga salvation ti itrab-trabahuan tayo because nalpasan we receive already our salvation ti itrab-trabaho tayo kakabsat ket the maintenance iti panagserbi tayo nga agbalin ko mga excellent DJ panagserbi tayo kini Apo. We must determine to become excellent in our walk with the Lord as followers of Him. Nya. Jay determinado tayo dajay ko mag-goal tayo ijay pamati tayo kot agbalin nga excellent nya. How nga agbalin nga excellent iti pamati tayo. Babon ti pannakaasa tayo. Nya maas-asa iti pamati tayo tapno agigsel tayo in another level iti faith tayo babaen mutlaang kadagiti pagdadaanan tayo iti innal daw ni Apostle Paul many times na persecute isu namat nya from persecutor niya manipod iti biag ni Apostle Paul dihan pa nga Paul tinaga na persecutor isu na mang persecute kadagiti namati
Kaputain may iti breakthrough iti biyag na naadan iti determinasyon to serve the Lord. Ijay determinasyon na nga nakipagnaki ni Apo. Ijay na nga na-experience mo't iti ma-persecute niya. So noon, parang noon niya ti mo lang isot apiton, parang ganun niya. So ngam ni Apostle Paul gaputa na experience na da dayag iti Apo, jay presensya ni Apo Dios. Ngayon determinado isuna ijay panagserbi na kini Apo. The more nga in may kanya na iti persecution, the more nga in may kanya na iti kapadasan, adu nga rigat iti panagserbi kini Apo. Ijay nga naasa isuna, nagigsel isuna nya iso nga mayat yagayam ta kunan nga roday preacher idi nangeg ko idi young people nga. The more nga adu iti trials nga umay iti panagbiag tayo maikabkabiti, ay mo yung maikabkabiti, makabkabiti nga padas iti biag. Di ngumat nga to nga kabiti nga de nga pagpapatungam, ngumat nga to kamot, madaydayo ti Apo, hupman o awatan ta niya. So, isu iti mang elevate kaniya tayo to become excellent enough ijay panagserbi tayo, ijay panakipagna tayo kini Apo. So, ijay verse 19, kahit kuman nga basaan dito. Ano ni Apostle Paul, nagserbi iti Apo, iti iso amin akin na pakumbaba, tinakam, ken iti lulwa, ken iti panakasusuot, ana aramid kanya, gapo kadagiti panangisiksikat, dagiti Hudyo. So, na-experience na dagiti padas, nga haan tayo kikit, awan pa'y nga napadasan. Mabalin nga daduma, nakapadas kayon, di padas ni Apostle Paul. But then, so dito ko nandito, verse 20, taawan ti anyaman ama kapalaing, abinaybayak nga impakaamo kada kayo ket insuro kada kayo iti sangwanan dagiti tao ken kadagiti balbalay. Pinaneknekak kada kayo Hudyo ken kadagiti met Griego ti panagbabawi iti Dios ken ti pamati ken Apo tayo Hesus Kristo. So kadagiti nagdaanan ni Apostle Paul sana nga in give up niya. Kadagiti nagdaanan ni Apostle Paul ibagbagana nga awanan iti daddu magaminan nga aramidok pay no diket determinasyon na nya uray no ada dagiti tattao nga sinangsango na nagduduma dagiti nang nangagana feedback kanya na nga negatibo ngam gaputa porsigido iso na JR aramido na in panakal na matangaw inaramid ko ti kastoy I did all my best. So nga in kadis na dagiti audience na ditoy nga inaramid ko ti amin nga kabaelak niya nga sumurot ag trabaho iti Apo. So diay determined to become excellent in our walk with God. Determined to become excellent as a follower of the Lord Jesus Christ. So ni Apostle Paul kayat na nga ipakita niya, kayat na nga iparang kadagiti sumursurot kadagiti mangkitkita ije pamati na nga I have done the Lord's work. Inaramid ko ti trabaho ti Apo. Inaramid ko di kabaelak nga aramidon. So nga ibaga namot nga follow me as I follow Christ. Suruton da kasurutok ni Kristo. So determinado tayo awan iti anyaman nga makatubeng ijay panagsurot tayo kini Apo tayo Hesus Kristo. Philippians chapter 3 verse 12 kahit kuman nga basaan kaniya dito. Philippians chapter 3 verse 12. Ito tayo nga again. Kunana saan ang nakagunuda kon wenno na anayakon nudikat agtuluyak bareng no maalak da jega po anangalaan mo't ni Kristo Jesus kanya. So be determined nya. Umuna, we must be determined in our walk with the Lord. May kadwa, be determined in our we must be determined to become excellent. Ijay panagserbi tayo kini Apo. Kat kunan ni Apostle Paul dito verse 12 iti chapter 3 ti Philippians. Nga kunana saan nakagunuda kon wenno an anayakon nudiket agtuluyak bareng no maalak da jega po anangalaan mo't ni Kristo Jesus kanya. So it is an encouragement to everyone nga han nga gaputa nalampasan tayo dagiti karit iti panagbiag tatangag damakot kuna tayo nga ay usto da giant but then we must follow the principle ni Apostle Paul nga agtuloy tayo
aging gana nga magunod tayo dadya inkari ni Apo tayo so Kristo nga gunudon tayo. Maraydayaw ti Apo, be determined as followers of the Lord Jesus Christ. Nothing can move us. Yan, awang kuma iti makagaraw, iti pamati tayo. Nga pagdadaanan tayo man, no, anyaman ti pagdadaanan tayo, iti dito nga agdama. So, let nothing move you. I-type mo man dita comment section mo. I-type mo dita ko na mga, no one can move me. Yeah. No one can move my faith in God. Maraydayaw ti Apo. I-type mo dita as your declaration, iti biyag mo. No one can move my faith in God. Awan ti makagaraw, iti pamatik kini Apo. Let us pursue it. Tuloy tayo, tuloy. Ituloy tayo lata, iti agserbi kini Apo. Habang ada tayo pailangan dito rabaw ti daga. Habang tayo pailangan na 6 feet under the ground. Yeah, so nga, datang at tiyempo, it is a time for us nga mangipapati iti panagserbi tayo kini Apo Dios. Amo tayo nga no apay nga i-maintain tayo, tartarimaanon tayo ti panagserbi tayo kini Apo because amo tayo nga umay manen isuna. And if we are determined in our walk with the Lord, wow, maraydayaw ti Apo, ma-experience tayo dadjay na idumduma nga insagana iti Apo nga kararagsakan iti biyag iti Kristiyano to meet Him nya. Nasangun tayo isuna, mas makita tayo ti Apo ijay lugar nga insagana na nga maipay iti tunggal may sakada tayo. So kantaan mi man daytoy amok nga ngani umay manen, amok nga umay manen. Yan, so amo tayo nga umay ni Apo tayo so Kristo. So be determined in our walk with the Lord. Tapno inton umay isuna, nakaredy tayo maraydayaw ti Dios. Adon dagiti pagilasinan niya. Idi pa lang nagrugi dagiti pagilasinan. Kuna nangarod nga in the book of Acts, idi nga in mighty spiritu ti Apo, that's the beginning of end times. Adon dagiti nakita tayo nga sinyalis nga ni iti ay iti Apo so pakibin. Okay? Makipagkanta kayo, namuyo dito nga kanta kapsat. Amok nga umay manen. Dito iti encouragement iti dito nga gundaway kada tayo. Di tiyempo umasidagan nga ni Jesus umay tumanan karina nga umay nga awan dwa-dwa amok angan ngani Jesus umay manen nalabit arabi matanyot nga to umayan ti Apo amok angan ngani umayan pagilasinan makita bayat ti aldaw umadada kita enyo ti tangata tachimpo si dedan
Amen. So, ijay binasa tayo tatay, ijay chapter 20, iti Book of Acts, verse 21 to the following verses. Kuna ni Apostle Paul, kitaan nyo kot di, nya, kayat na nga i-assure, nga kadagiti amin nga sumursurot kini Apo nga nang pati, kini Apo Jesus kat ipapati tayo, kuna na. Kitaan nyo kot di, tapno iti kastakot awan kuma iti mapukaw. Kitaan nyo nga iti panagserbi nga ikat usan di mangsut si pamati na. So nga, kunana kat gapuna, ipanaknek ko kada kayo ito yung aldaw. Nga awan pakatulawak maipuon. Iti dara dagiti amin at tao. Ta saan ko abinabayan ti panang ipakaamu kada kayo. Ti amin abagbagati Diyos. So kitaan tayo kunan ni Apostle Paul. Awan tinagkuranga kada kayo. Inted ko amin. Inbuhos ko ti biyag ko. Nga nagserbi kada kayo, nagserbi ak kada kayo, gapu ta ada ti determinasyon. So nga inbaga na nga iti panagserbi dapat tuloy-tuloy maraydayo ti Apo. We must have a determination in following the Lord Jesus Christ. Maraydayo ti Apo gapu ta daytoy iti gapu no apay nga isagana tayo ti amin, sagana tayo ti biag tayo gapu ta umay ni Apo Jesus. Maraydayo ti Apo. Praise the Lord. Are you excited? Ay excited tayo. So let us continue to excel. Ngay ti pamati tayo kumakat excellent. May panakal na tayo kumati Apo maraydayo ti Diyos. Agkararag tayo, Father, we thank you. O God, iti biyag ni Apostle Paul nga in-encourage na dagiti kinasabaan na iti Efeso nga masapol nga agtuloy dagiti tattao nga agserbi. Nga inbaga na Apo nga isuna kasa instrumentum kat inpapati na iti panagserbi na. Uray no iso iti nakaibalbaluda na, uray no iso iti nakangkangagana kadagiti nasasakit nga sao kadagiti panguluan ngem Apo inpapati na gaputa dati determinasyon na mismo nga iso na napadasa na iti kinasyasinum kinaimbag mo iti biag na di milagro nga inaramid mo iti biag na iso na jay iti nangipushkin kwa na nga determined iso na nga sumurot kin ka. Katulungan na kami mot Apo tapno iti kasta dagiti amin nga dengdenggen mi nga saom iti tunggal aldaw saan mi nga sayangan no diket Apo isuda dagitoy iti bala iti panagserbi mi ken ka nga agtuloy kami Apo uray no adu dagiti umay nga mangsaranget iti panakipagnami ken ka bat gapu ta adda iti maymaysa nga focus mi to serve you all the days of our lives kat maraydayaw Apo itinagan mo gapu ta sikat ti pigsami iti inaldaw maraydayaw ko Dios help us O Lord God kadagay amin nga hanmi nga kaya. Maraydayaw tinagan mo, Lord, may panakal na kami kumaapo. O God, maayayo ka kuma iti panagserbi mi. Maraydayaw ka, tulungan na kami nga agbaling nga matalek. Iti amin nga aspeto iti panagbiag mi. Thank you, Lord. Bless my brothers and sisters. Ti daytoy ngaldaw, niyaman ti trabahunda, kas mapanday ti trabaho, ti pamendisyon mo Apo. Isu iti maadda Apo, iti tunggal pamilya maraydayo ka. Salamat Apo. Uray met Apo iti kabsat mi, Apo daytoy may nga viewers, Apo attenders ni Rem Apo Dios nga namatayan Apo dawatan mi iti panangliwliwam kadakwada nga pamilya Apo ni Rem Amgason. Lord, we pray for comfort to be upon their family. Apo ipalubos mo nga dagiti sasom maikasaba iti dayta Apo Dios tapno iti kasta makangeg dagiti tattao iti mensahe nga maaddan damot kumati determinasyon Apo nga sumurot kin ka. Salamat Apo ta sikat ti Dios mi nga liwliwa. Madaydayo ko Dios. Lord, we give you praise, O God. We commit and we surrender our lives to you. Iti daytoy Apo Dios nga biag. Madaydayo ka. In Jesus' name we pray. Amen.